Kanchanbari constituency ni khoroksa bukhuk bo hwnbai no kung chukjakya. Bini o sori treatment ni bagwi GB hai jagao kaisa phaijak. O phaimani bisingo chwng kisa borokno share khai, koyek taka rang tei twi botol tei chamung rok kisa twi bono chwng chuba khaikha. Je TWF chini sara Tripura rajyo, bono kisa share khlai nailaina nangkho. Chini dopha bai dophani bisingo maya ma nanglainai, ma chubalainai, ma nailainai. Ang joto sara Tripura ni TWF Central Committee wngkho, Block President, Block Committee wngkho, District Committee wngkho, YTF wngkho, chini je Tipra Mothani leaders, district, joto tei EM songnono ang jotono chini o TTAADC hapangno chaloknairokno bo ang obono koinani muchungo chini bukhuk masa chukya nukhungno jotono kisa kisa khai sahajyo khaiwi nainani wngthun. Chwng hwnkhe Asrambari Block Committee ni Rima Debbarma, tai Organizing Secretary chini bukhuk Rina Debbarma, tai ang khai Central Committee ni TWF Rinamala Debbarma, Vice President. Obo twi tului chwng oro jotono kisa rang share khlaiwi bukhukno chubanani hinwi phaio. Joto nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno ang abono koinani muchungo. Obo hai khe jotono nailainani wngthun, o khoroksa bukhukno hamwi jehetu kaham khe nogo tonglainani. Aboni bagwi ang jotono no onurodh khaio, kisa chubajabaidi, hambai jotono.